nyalakan. Nah, dalam keadaan berdenging, si voltase aki hanya tinggal 9,6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan. Untuk kali ini kita mau belajar bersama. Ini ada tangki sprayer elektrik, yaitu ada bunyi suara ngik seperti itu ya. Sebenarnya ada masalah apa sih? Kita akan lakukan cek. Untuk tangki ini sendiri nggak ada masalah sebenarnya, untuk semburannya juga bagus, namun hanya saja ada bunyi ngik seperti itu. Nah, oke lah, langsung saja kita akan tunjukkan ya sebelumnya ya kawan-kawan. Nah, seperti ini ya. Ini kita bunyikan dulu. Nah, seperti itu kawan. Coba kita lakukan on dari saklar. Nah, oke. Coba kita tunjukkan apakah ini bekerja dengan normal semburannya ya. Semburannya normal saja, cuma ada suaranya ya. Kita matikan dulu. Oh, rame sekali. Oke, setelah saya teliti ternyata memang ada buzzernya ya. Ya, ini Mas Bro yang menimbulkan suara ngik ya. Jadi suara itu dihasilkan dari buzzer ini ya. Suara ngiknya itu dari sini. Dan kenapa sih kok bisa timbul suara seperti itu? Oke, kita akan cari tahu penyebabnya ya. Saya juga belum pernah lihat tutorial dari manapun. Ini tadi ada kawan saya yang minta tolong untuk diperiksa atau dibenahi. Dugaan saya memang karena isi baterainya tuh sudah minta di charging seperti itu ya. Nanti kalau diterus-teruskan nanti baterainya nggak awet seperti itu tujuannya. Jadi ketika ini buzzer sudah hidup, langkah baiknya segera dilakukan pengecasan seperti itu Mas Bro. Kita periksa dulu apakah benar berapa sih tegangan dari baterai ketika mesin dalam keadaan hidup dan ketika baterai sedang tidak digunakan untuk menghidupkan mesin. Kita cek dulu ya. Nah, oke Mas Bro, sudah saya lepaskan akinya ya. Jadi ketika dalam keadaan tidak sedang bekerja, voltase aki menunjukkan 12,12 volt ya. Nah, kemudian kalau sedang dinyalakan, coba nyalakan Agub. Nyalakan. Nah, dalam keadaan berdenging, si voltase aki hanya tinggal 9,6 seperti itu. Oke, selesai. Itu adalah sebuah peringatan bahwa kapasitas setrum dari baterai ini sudah minta untuk diisi seperti itu. Kalau aki ini digunakan sampai kosong, benar-benar kosong, nanti umur dari aki ini akan nggak awet ya. Nah, semoga informasi ini bisa bermanfaat dan bisa diterima oleh kawan-kawan petani semuanya. Terima kasih atas perhatiannya. Bila mana saya salah dalam memberikan keterangan, saya mohon maaf ya. Terima kasih atas like dan subscribe-nya. Kalau ada pertanyaan silakan ditulis di kolom komentar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.